Dalam rapat paripurna DPRD Kota Jambi yang diselenggarakan di Ruang Suwarna Bumi DPRD Kota Jambi dalam rangka memperingati hari ulang tahun Tanah Pilih Pusako Batua Kota Jambi ke-621 tahun dan HUT Pemerintah Kota Jambi ke-76 tahun. Wakil Ketua 2 Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Jambi, Roro Nuli Kurniasih Kawuri, mengucapkan selamat hari ulang tahun Tanah Pilih Pusako Batua Kota Jambi yang ke-621 tahun dan HUT Pemerintah Kota Jambi ke-76 tahun. Politisi Partai Demokrat tersebut juga meminta agar kedepannya pemerintah Kota Jambi dapat lebih kompak lagi dalam menangani permasalahan yang dihadapi saat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya RR Kurniasih Kawuri, Wakil Ketua DPRD Kota Jambi, mengucapkan dirgahayu Tanah Pilih Pusako Batua ke-621 tahun dan dirgahayu untuk Kota Jambi ke-76 tahun. Kapan ibu? Nanti kamu sembuh-sembuh ya. Semoga Jambi makin maju, bersinergi ke depan lebih baik. Sandi, JEK TV, melaporkan.